Ta'ala berikan terhadap nabi-nabi yang lain. Malam yang paling afdal, paling sempurna dinisbahkan kepada nabi kita adalah malam di mana di malam itu Allah Subhanahu wa taala mengundang akan kekasihnya Nabi Muhammad untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Nabi Musa di dalam dunia ketika munajat dengan Allah Subhanahu wa taala di Sidratul, di mana di Jabal Tur Sina. Qala rabbi arini anzur ilaik. Ujar Nabi Musa, ya Allah berikan uzun, izin untuk bisa memandang kepada zat sampian yang mulia. Tapi apa jawaban Allah Subhanahu wa taala dengan Nabi Musa? Qala lan tarani. Selama ikam di dalam dunia wahai kekasihku Nabi Musa, ikam kada aku beri izin untuk melihatku zat yang maha mulia. Tapi Nabi kita kada pernah minta kepada Allah Subhanahu wa taala, diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi nang kaya pak perjuangan Rasulullah. Nah, Isra wal Mi'raj terjadinya itu sebelum hijrah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke kota Madinah. Yang mana di tahun itu Rasulullah ditinggalkan oleh orang nang sangat-sangat dicintai oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama paman sidin Abu Talib bin Abdul Muttalib. Yang kedua istri tercinta Sayyidah Khadijatul Kubra. Karena waktu itu kadada nang paling membela dengan dakwahnya baginda Nabi Muhammad kecuali yang dua ini. Kalau Siti Khadijah segala-galanya diberikan untuk Rasulullah. Dirinya, pemikirannya, tenaganya, bahkan hartanya. Nah, maka pada tahun itu dinamakan oleh Rasul Amul Huzun, tahun kesedihan bagi Rasulullah. Nah, waktu kadada lagi Rasulullah ini merasa kadada nang lagi menolong kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah, disitulah Allah Subhanahu wa taala mengundang akan kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kalau orang masih ada di dalam hati itu kecuali selain daripada Allah taala, maka Allah taala itu kada akan masuk ke dalam hati kita. Nah, waktu itu Rasulullah sangat cinta sayang lawan Sayyidah Khadijah, lawan paman ini Sayyidina Abu Talib. Nah, sayang luar biasa. Maka diambil oleh Allah Subhanahu wa taala karena Allah taala ini girah cemburu dengan Nabi Muhammad karena ada di dalam hati Nabi Muhammad selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau diundang, la ilaha illallah. Nah, akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tepatnya pada malam 27 Rajab. Ketika itu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di dekat Ka'bah. Tepatnya di Hijr Ismail. Nah, Barabah dengan dua orang. Nah, menurut riwayat yang dua orang ini sepupu sidin Sayyidina Ja'far bin Abu Talib. Nah, yang kedua ada yang mengatakan Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Nah, lalu datang malaikat Jibril alaihissalam beserta malaikat yang lainnya mengundang untuk membawa untuk mengundang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya baginda Nabi Muhammad dibawa oleh yang berdua ini kemana? Menuju sumur untuk dibersihkan hatinya. Padahal Nabi Muhammad ini sudah bersih hati sendiri. Tapi untuk mentaukidkan, menguatkan lebih bersih. Karena kada pantas orang yang bertemu dengan orang yang maha suci kecuali orang yang suci. Nah, disucikan hati sidin padahal sudah bersih. Nah, akhirnya ditutup. Sebelum ditutup hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisi oleh malaikat Jibril dengan sifat-sifat yang mulia. Iman ditambah keimanannya, cinta ditambah kecintaannya, rindu ditambah kerinduannya dengan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, berangkat malaikat Jibril membawa Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam perjalanan menuju Baitul Maqdis. Nah, di sini ada beberapa kejadian. Nah, di antaranya ketika malaikat Jibril sampai di mana di tempat yang mana di tempat itu Nabiullah Musa bekas munajat dengan Allah Subhanahu wa taala turun di situ.
Ujar malaikat Jibril, wahai Muhammad, turun di sini, fasalli rakaatain, sembahyang 2 rakaat. Nah, berangkat lagi, di tengah perjalanan ditakuni oleh malaikat Jibril, ya Muhammad, atadri aina salat? Wahai Muhammad, tahukah sampean tadi di mana pian sembahyang? Qala la, ujar Nabi Muhammad, kada tahu. Nah, inilah seharusnya seorang murid dengan seorang guru. Apa yang diperintahkan guru gawi, karena perintah guru ini kada lepas daripada syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kada ada seorang murid yang paling afdal daripada Nabi Muhammad dengan gurunya malaikat Jibril alaihi salam. Nah, kada manapun ni kenapa jadi sembahyang, di mana ulun sembahyang, kada, yang penting mengerjakan apa yang disuruh oleh malaikat Jibril sampai paguruan itu manakuni. Nah, ujar Nabi Allah malaikat Jibril, di mana sampean tadi sembahyang di tempat yang mana di tempat itu malaikat Jibril Nabiullah Musa alaihissalam munajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Artinya di sini kita disuruh mengambil barakat, tabarukan. Nah, di tempat-tempat yang mana tempat itu bekas dipijak orang-orang saleh. Tapi nang kaya Pak Rasulullah mencontohkan mengambil berkat itu dengan sembahyang 2 rakaat. Nah, kalau kita ditarim lah Habib Umar Sidin manajari lawan murid nang kaya Pak. Nah, kalau ditarim itu ada tempat khalwatnya Al Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus Al-Akbar, bawah tanah. Nah, muat satu orang saja nang kaya Pak masuk ke situ sembahyang 2 rakaat. Ada tempat sembahyangnya khalwat Syekh Abu Bakar bin Salim, masuk kayak Pak sembahyang 2 rakaat, mengambil berkat. Sembahyang 2 rakaat. Nah, jadi mengambil berkat itu disuruh, tapi caranya kayak Pak sembahyang 2 rakaat. Lah, ziarah tempat mulia, ziarah makam wali Allah Subhanahu wa taala. Kada kayak orang wah ini ya kalau nah ziarah mengambil berkat napa begambaran befotoan selfie. Nah, lah, kada sesuai ngarannya ini sembahyang 2 rakaat. Umpama nang kayak kita ini tolak kasa kumpul masuk ke masjid Palanggar Ar-Raudhah, di mana bekas guru pengajian, di situ ambil wudu sembahyang 2 rakaat. Ini kada begambar befoto. Nah, kenapa jadi disuruh kita sembahyang? Karena tempat itu akan menjadi saksi nanti di hari kiamat bahwasanya guru ini pernah mengajarkan akan ilmunya, membawai umat atau untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita umpat sembahyang itu, tempat itu pun akan menjadi saksi hari kiamat bahwasanya kita orang yang termasuk cinta kepada Allah, cinta kepada kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu lah. Apalagi zaman wah ini ya, kalau kita ada istilahnya wisata religi. Nah, artinya ziarah makam wali Allah Subhanahu wa taala. Nah, kayak itu caranya Rasulullah memberikan pelajaran terhadap umat sembahyang 2 rakaat. Terus lagi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, setiap ada tempat-tempat mulia, di situ malaikat Jibril menyuruh oleh baginda Nabi Muhammad sembahyang 2 rakaat mengambil berkat. Maka itu tadi caranya ya kalau. Nah, sampai di Baitul Maqdis. Nah, di situ turun malaikat Allah Subhanahu wa taala, para nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala, mulai zamannya Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihi salam. Maka sembahyang 2 rakaat. Ketika hendak menjadi imam, siapa yang disuruh oleh malaikat Jibril? Nabi Muhammad. Taqaddam, maju. Padahal nang Tuhan ada. Nah, nang Tuhan ada. Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, tapi nang disuruh nang paling anu. Kenapa? Karena bukan memandang kepada umurnya, kepada Tuhan, memandang kepada makam dan ketinggian derajat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala terhadap orang ini. Walaupun bandudian, ya, walaupun panumnya, tetapi paling afdal, paling mulia, paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di hari kiamat pun surga haram bagi umat yang lain kecuali umatnya Nabi Muhammad, masuk dulu ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan yang paling banyak masuk ke dalam surga adalah umatnya Rasulullah. Lah, menurut riwayat, di padang mahsyar itu
umat itu ketika hendak masuk ke dalam surga itu basat babaris. Barisnya berapa? 120 barisan. 120 saf. Paling muka itu adalah safnya umatnya Rasulullah. Berapa jumlah safnya umat Rasulullah? 80 saf. 40 safnya pun sisa umat nang lain. La ilaha illallah. Jadi umat nang lain itu pendudian ya masuk ke dalam surga nang paling pandahuluan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah mengetuk pintu surga, mengetuk, man ujar malaikat Jibril, siapa di luar? Muhammad, bika umir, dengan sampian ulun disuluh membukakan surga, ulun kada diperintah membukakan ke surga kecuali sampian mengetuk nang paling dahulu. La ilaha illallah. Nang kita harapkan kita berada di sisi Rasulullah, di dekat Rasulullah ketika Rasulullah mengetuk pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. Nang 80 sab tadi, menurut kasab ujar Habib Umar, nang parak lawan Rasulullah tuh kedudukan lawan Rasulullah itu masih kosong. Masih kosong artinya belum ada. Ini disisakan untuk bagi umat-umat yang hidup di akhir zaman nang kayak kita. Kalau harus orang nang parak lawan Rasulullah, harus zuriat Rasulullah, harus orang nang tahudu, harus orang nang tuha kada disisakan untuk umat nang tadudi untuk bisa dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di padang mahsyar. Nang kaya apa caranya kita memasan pengaruhnya kedudukan nang parak lawan Rasulullah. Di antaranya kita banyak-banyak membaca salawat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aksiru minas salati fa inna aqrabakum minni majlisan yaumal qiyamati aktsarukum alaiha salatan. Perbanyaklah oleh kalian membaca salawat kepadaku, mengirim salawat kepadaku, karena yang paling banyak ujar baginda Nabi Muhammad baca salawat lawan aku, mereka itulah orang yang paling parak kedudukannya lawan aku hari kiamat. Kalau orang paling parak itu nyaman ya kalau parak lawan apa aja tuh bela parak itu nyaman. Parak lawan tuan guru ya kalau tanyaman makannya. Itu kalau lainnya parak bagian lawan sidin banyak, kalau orang nyorongnya apa aja dari situ parak lawan sidin tak umpat nyaman, padahal kada tuan guru kada membaca kitab kada bisa, jadi imam kada bisa, membaca tahlil kada bisa, cuman parak lawan tuan guru. Apalagi ini parak dengan Rasulullah, Allah akan memuliakan kekasihnya dengan kemuliaan yang kada pernah Allah Ta'ala memuliakan dengan kemuliaan itu akan nabi-nabi yang dahulu. Orang yang parak lawan Nabi Muhammad pun akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Akhirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi imam. Setelah jadi imam, akhirnya dari Baitul Maqdis dimi'rajkan. Arti mi'raj itu perjalanan menuju hadratnya Allah Subhanahu wa taala dari Baitul Maqdis sampai ke Sidratul Muntaha. Adapun Isra itu perjalanan di malam hari dari Makkah Baitullah sampai ke Baitul Maqdis. La ilaha illallah. Kalau dipikirkan itu kada masuk akal ya kalau semalaman sampai. Makanya orang-orang Quraisy itu kadang-kadang percaya bahwasanya Rasulullah ini melaksanakan perjalanan dari Makkah ke Baitul Maqdis dalam satu malam. Karena menurut pengalaman bubuhannya itu perjalanan paling kada 2 bulan. Sebulan tulat, sebulan balik. Ini semalaman. Semalaman bulan balik. Kalau kita memandang kepada zatiah Nabi Muhammad ya memang kada mungkin. Tapi kalau kita memandang kepada kebesaran kemuliaan kuasanya Allah Subhanahu wa taala kada ada nangka mustahilnya. Contoh ajalah umpama nang kaya samut tuh mungkinlah kira-kira mulai sini inya berjalan sampai karantau 2 jam bulang bulik. Berjalan batis sampailah kada mustahil, tapi kada babuat di mana di tiwadak di rambutan orang berjual 2 jam sampai bulang bulik. Kenapa buat kenapa nang menjalanakan lainnya? Makanya ujar Allah subhanallazi asra bi abdi, Allah taala nang menjalankan, bukan Nabi Muhammad nang berjalan.
tapi Allah Subhanahu wa taala dengan kemuliaannya, keagungannya, kebesarannya, la nihayatalah li kamali, nang kadada kesudahan bagi kesempurnaan, keagungan, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Naik ke atas langit. Ini berapa jam guru waktunya? Membulik jauh ya nah. Membulik jauh ya. Habis isya ada pengajian, habis isya ada pengajian. Setengah jam ada dah. Setengah jam ada dah. Setengah jam ada dah. Belum lagi lah. 20 menit, 10 menit lagi. Nah, akhirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju hadratnya Allah Subhanahu wa taala melalui 7 lapis langit. Nah, kita ringkas saja kisahnya ya Allah. Nah, dikisahkan tinggal butingan sampai subuh esok ya lo kisahnya. Nah, tapi kesimpulannya Allah di sini Allah Subhanahu wa taala memberikan hadiah untuk Nabi Muhammad dan umatnya apa? Berupa sembahyang 5 waktu. Sembahyang 5 waktu ini hadiah dari Allah Subhanahu wa taala terhadap nabinya dan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hadiah nang kayak apa kita menerima hadiah? Nah, hadiah dari Allah taala harusnya ngaran hadiah ini kita terima dengan senang hati, dengan lapang hati. Kita jaga, kita pelihara, jangan sampai hadiah dari Allah taala ini rusak diambil orang. Emang kayak kita aja dapat hadiah umpama dari guru, hadiahnya biasa aja sabuting tapi bakas pakaian sidin jangan nukar 10 puting kawa, tapi napa nang memberi paguruan, disayangi, diperhatikan, jangan sampai rusak. Bapasan lawan bini, lawan anak, lawan koplehnya aku mati, pundut aku lawan, tapi berian Quran. Maka itu kalau kita menerima hadiah daripada orang yang kita cintai, kita sayang, apalagi ini hadiah min rabbil alamin jalla jalaluhu, hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kita, memberikan kita nikmat, yang memberikan segala-galanya. Nang kayak apa kita dengan hadiah Allah Subhanahu wa taala? Kita ini banyak lalai dengan hadiahnya Allah Subhanahu wa taala. Maka pertama kali Allah taala mewajibkan lawan nabi lawan umat berapa sehari samanaman 50 waktu. Kada 50 rakaat, kada 50 waktu. 50 waktu, nang 5 waktu aja ya Allah kan banyak kada ingat apalagi 50 waktu. Nang 5 waktu aja banyak jarang balang hadangan. Artinya kada sembahyang sama sekali. Nah, mun balang kambingan masih babalang ya Allah, masih ada sembahyang. La ilaha illallah, apalagi 50 waktu. Ketika bulik dari hadratnya Allah taala batamun dengan Nabi Musa. Dan Nabi Musa, wahai Muhammad, apa nang diberikan Allah taala lawan sambian dan umat sambian? Ujar Rasulullah, sehari sama naman 50 waktu. Ujar Nabi Musa, kada sanggup 50 waktu umat sambian, halus orangnya. Umatku aja Bani Israel ganal sehari sama laman kada sampai 5 waktu ya tuh kada sanggup, apalagi umat sambian. Farji ila rabbik, babulik datangi Allah taala, pas'alhu takhfif, minta ringani, minta kurangi. Babulik Rasulullah menuju hadratnya Allah taala. Nang bingung ini Nabi Musa. Ketika Rasulullah bulik menuju hadrat Allah taala, Nabi Musa melihatkan bingung. Orang ini luar biasa mulianya, agungnya, sampai nang kayak ini kada pintu hadrat Allah itu senantiasa terbuka untuk Nabi Muhammad. Nabi Musa di dalam dunia kada diberi, tapi orang ini la ilaha illallah diberi oleh Allah Subhanahu, bingung melihat. Sampai beberapa kali sampai 5 waktu. Menurut ulama, kenapa Nabi Musa ini menyuruh Nabi Muhammad supaya diberikan keringanan, menyuruh babulik Nabi Muhammad menuju hadrat Allah taala? Karena setiap
Nabi Musa bertemu dengan Nabi Muhammad yang datang dari hadrat Allah Ta'ala, itu Nabi Musa merasakan apa yang dirasakan oleh Nabi Muhammad daripada kelezatan kenikmatan yang luar biasa yang kada kawa dikira-kira dengan, yang kada kawa dihinggakan dengan perasaan sekali jawab. Nah, karena Rasulullah terhubung dengan hadrah ilahiyah, hadrah Muhammadiyah muttasilah bi hadrah ilahiyah. La ilaha illallah. Nah, melihat itunya, melihat orang yang pernah melihat Allah Subhanahu wa taala, timbullah di dalam perasaan Nabi Muhammad, di dalam perasaan Nabi Musa alaihi kenikmatan yang luar biasa. Orang kayak kita aja telah, kalau kita di Hadramaut hendak sembahyang tuh khusyuk tuh ngani. Hendak khusyuk tuh ngani. Bila duduk di hadapan pengajian paguruan, liwar nyaman, tenang, mengingat Allah Ta'ala tuh kadang ini kada bapaksaan. Tapi kalau sudah sembahyang nggak nih benar. Kalau di antara murid-murid sidin ini ada yang bacakan, ya Habib, kenapa apabila kami ini sembahyang hendak khusyuk tuh nggak nih, hendak mengingat Allah tuh nggak nih, kemana-mana pikiran. Tapi apabila kami duduk di hadapan sambian, hati ini tenang, nyaman, luar biasa, mengingat Allah tuh kadang nih. Padahal ganal mana Allah Ta'ala dengan paguran, mulia mana sembahyang dengan paguran, mulia sembahyang, mulia Allah Ta'ala daripada paguran. Jawaban sidin kenapa? Ujar sidin, ketika kita sembahyang, itu kita nang bahandak lawan Allah Ta'ala, kita hendak baparak lawan Allah Ta'ala. Tapi ketika kita duduk di hadapan orang nang mana hati orang itu senantiasa zikir kepada Allah Ta'ala nang bahandak lawannya. Lalu dari apa nang diturunkan Allah Ta'ala terhadap hati orang itu sampai kepada orang nang duduk dengan orang nang kaitu tadi. Maka di dalam hadis ujar Rasulullah, idza ru'u dzukirallah. Orang wali Allah Ta'ala itu apabila dipandang, dilihat, duduk bersamanya, maka hati kita tuh nyaman mengingat Allah Subhanahu wa taala, karena orang ini kulluhu la ilaha illallah. Semuanya sudah menjadi la ilaha illallah. Pandangannya apabila memandang dengan pandangan la ilaha illallah. Telinganya apabila mendengar dengan pendengaran la ilaha illallah. Berbicara, mulutnya apabila berbicara dengan la ilaha illallah. Bergerak apabila bergerak, geraknya adalah la ilaha illallah. Diamnya pun la ilaha illallah. La ilaha. Karena orang ini mengaji la ilaha illallah sampai mendarah daging dengan la ilaha illallah. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, akhirnya apa? Digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai menjadi sehari semalaman lima waktu. Nah, ini yang perlu kita jaga, perlu kita perbaiki, jangan sampai ditinggalkan. Karena as-salatu imaduddin, sembahyang itu adalah tiangnya agama. Faman aqamaha faqad aqamatin wa man tarakaha faqad hadamatin. Barang siapa melaksanakan sembahyang 5 waktu sama dengan ia mendirikan akan sembahyangnya. Kalau ia meninggalkan akan sembahyang sama dengan ia menghancur akan agamanya. Makanya orang Yahudi, orang Nasrani pintar. Kalau diperangi, dibunuh, kada kawa nang kaya pak diulahakannya gawian supaya umat Islam ini kada ingat lagi lawan sembahyang. Imbah maghrib TV rame banar ya Allah. Imbah isya macam-macam diulahakannya, HP pulang makinnya. Kalau kada ingat lagi main HP, batang hamalaman kawa sembahyang 5 waktu, 5 menit 10 menit kada kawa. Kan kalunya pintar ya Allah. Jadi kita ini agama ini dirusak oleh kita. Kenapa? Kita mengumpati gawian buhannya, mengumpati istiadat orang-orang yang kada beriman lawan Allah Subhanahu wa taala. Makanya penting sembahyang ini. Sembahyang 5 waktu jangan ditinggalkan. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salat. Pertama kali amal ibadah nang dihisab di hari kiamat adalah sembahyang. Sebelum amal ibadah nang lain, zakat kaina, puasa kaina, sedekah kaina, napa nang pertama kali dilihat oleh Allah taala? Sembahyang 5 waktu nang kita kerjakan di dalam dunia. Fa'in kubila sayru amali. Sembahyangnya dilihat bagus, wudunya pas, rukunya pas, Fatihahnya pas, makaratnya pas. Dari awal sampai akhir pas, sempurna, diterima.
wa qubila sairu amal. Sembahyang diterima, amal ibadah nang lain umpat diterima. Nah, ini kuncinya supaya amal ibadah kita diterima apa? Sembahyang perbaiki, jangan ditinggalkan. Fa in rudda sairu amalihi. Apabila sembahyang ini sudah kada bagus, apalagi nang kada sembahyang. Nang sembahyang aja tuh. Nah, kada pas sembahyangnya, rukunya kada pas, sujudnya kada pas, apanya kada pas, ditolak oleh Allah Ta'ala, kada diterima. Munnya sembahyang ditolak, kada diterima. Rudda sairu amali, amal ibadah nang lain umpat kada diterima, ditolak. Unang kaya pak masuk neraka satu mat. Nah, satu mat berapa satu matnya? Nah, satu mat sehari nang kaya 1000 tahun, nang kaya pak. Karena istilah satu mat, la ilaha illallah, karena sembahyang ini adalah silatun bainal abdi wa rabbih, tali penghubung antara seorang hamba dengan Tuhannya. Nabi itu apabila hammahu amrun asra'a ila salat. Nabi apabila dapat masalah sidan langsung bawa sembahyang, berhubungan dengan Allah Ta'ala, munajat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Setengah jam dari ya Allah. Jadi kesimpulannya, mudah-mudahan ya Allah apa yang kita kerjakan hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan apa yang kita kerjakan hari ini dapat menyenangkan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyenangkan para guru-guru kita, dan mudah-mudahan kita dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan iman dan Islam, dan dikumpulkan dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Maaf minta hadar minta ridha.